Tuni jingkah ina simkhom kit diu Bible chang chu ahile First Peter bung 1 chang 13 apat chang 25 chan ana simkhom kit u hite. Chang 13. Hijeh chun nalungkong kigot un lang, lunglim gehchan umun. Jesu Christa ahung kilah tengle nachung uva lungset ahung kilhut ding chunga chun nakinepnau ngaicham kimun. Chang 14. Malai nangol lai uva nalung ngaichat dungjuija nachon jiu banga chu chon louvin, sei ngaija thoa nungchate chondol tah in chonun. Chang 15. Ahin nakoupau athen bangin, nangho jong nun le khat jouse a thengun. Chang 16. Ajeh chu keima kathen jeh hin nangho thengun tin akisun e. Chang 17. Chule dat neilou hela mi jouse, ama ama natoh dungjui cheh a thutanna chu Pa tia nakou ahile, hiche mun a nakholjin lai sungseu hin gingkhen chan hinkho mangun. Chang 18. Napute napate uva kona kihilson, chonna homkeu uva kona namu u mangthai thei thil, sana le dangka a kilhatdoh nahipouve. Chang 19. Amavang buhbeh louhel le nolna beihel kelngoi nou, Christa thisan lutah a chu kilhatdoh joh a nahi bouve. Chang 20. Ama chu leiset kiphudoh masanga got masahsa anahin, amavang hiche phat kichai kona hi nangho dinga hung kilah ahi. Chang 21. Amavanga chu nangho a thilha a kona ama kaithou le loupina peh a, Pathen tahsan mite nahiu ahi. Hichu natahsan u le nakinepnau chu Pathen a aum theina ding ahi. Chang 22. Lhagao jal a sopi ngailutna dai theilou dinga thutah thoa nanun uva kona nahinnau nasuhtheng u ahitah jeh chun, khohsahna neitah in khat le khat lungtheng selin kingailuto cheh un. Chang 23. Ajeh chu nangho kingmang thei cheh a kon hilouva, kingmang theilou cheh, tonsotna hingjing le umjing Pathen thu a kona thahpen kit nahiu ahi. Chang 24. Ajeh chu mihem jouse hampa tobang ahi, aloupina jouseu jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul jitai. Chang 25. Pakai thu vang tonsot geija um jing jeng ahi. Najah uva kihil lhang le a kipana thupha chu hiche hi ahi. First Peter bung 1 chang 13 apat chang 25 chan.